Idané para pamiarsa makasinareng sami. Titiang saking paguyuban Sekaa Drama Gong Wana Gesit. Ring rahina wenginé kadi mangkin, jagi pacang ngaturang minakadi daging sesolahan musikanipun ring sajeroning drama gong. Yan menawi ring sajeroning pamargin titiang malih ajebos, wénten sané kirang langkung, yata unjuk lungsur antuk titiang ngatur niayang minakadi mungguing murda caritané malih jebos. Pinih riin titiang lungsur geng rena pangampura. Mungguing murda carita sané praya sida katur ring rahina kagucikan mangkin boya ja wénten tios wantah mamurda Tirta Pamarisuda. Tirta Pamarisuda. Inggih. Ratu para darsita makasinareng sami. Mustikanipun sang sané wikan widagda ring sajeroning sesolahan drama gong. Ping banget titiang lungsur majeng ring Ratu Idané para pamiarsa makasinareng sami. Mangda sida ngicénin titiang pawarah-warah, piteket-piteket, mangda wénten anggiang titiang titi pangancan nglanturang pamargin drama gong duéné kayang kapungkur. Inggih, Ratu Ida Dané para darsita makasinareng sami. Wantah kadi asapunika, pinaka murdaning atur pangaksaman titiang majeng ring Ratu Ida Dané para darsita makasinareng sami. Maka wasananing atur puputang titiang antuk ngucarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Sané mawasta Radén Karya Winangun. Ida kalintang dana, ca mawinan pajak sami subakti. Iraga dini pamarekan ngajak danu. Lah, yati, yati. Yo, kadén, yo. Kéto. Tolih jani pada nonton. Kéné subakti panjang melian ini. Ngarang iraga menarang. Ya. Tapi pada éngkén, ya, peduli kan peduli. Saja tuh. Aduh, kéné bak ini loh. Ngarang ini, Pak. Ayo, ya, di panjang, ayo. Kowe kéné lantas coba kanggo ngayah. Nah. Rumah. Saja, wih. Yang subakti banyak, terutama pemuda Ramo saking ring. Saja, coba tingali, woi. Takon iki menyangkut tanah sira nang tengkira. Nih. Icang, Bang. Yén dini gelar-gelar sempat. Yén dini beli gelar-gelar, Bang. Siapa yang apa? Yang ada lagu ini, Bang. Libur. Libur. Awas, konen ayah banyak keburu libur, waduh. Ah, libur. Apa, jadi, apa, Pak? Kita berdua. Ini apa bisa dia? Yén pisan beli mau tawang ci, ya, selesai ya, momoan, wén. Ah, apa mau nonton mau tawang, eh. Coba magending, magending bisa. Tahu boleh kok bisa. Coba gending. Lu ngantus beli lalaku. Ah. Kalau harusnya bisa apa? Main aja beli ini, aja. Dia tiga seleo, eh. Iya, nyanang linting, kan. Cang, nyangsot. Nyangsot. Nah, coba, coba, coba. Lagunya kan gending, kan? Lagu lan renge terutama. Anak yang di gending itu anak liwat lagu. Lokal, lokal. Oh, lokal. Regina kan sebun nang. Oh. Lagu nang milu sebun nang. Oh, coba, coba anak yang. Kata jenang kene cara sebun. Nah, coba, coba. Wah. Apa dah asal judulnya, nah? Terus lawan lagu besar siapa? Waduh. Hei, Pak, kan tadi Pregina maro-maro, kan, eh? Kita syuting jadi Pregina maro nawan rasan panggung. Ayo, sih, ngetuk. Ini orang-orang gitu, ini aja lima, Pak, konyang, ini gedean. Kete ané alih, kete ento nyina yang liang, girang. Ento ané alih. Lah, saja. Yang penting libur deh. Ini belum, yang penting man, kete pakai nyum liang, gitu, nah, alih. Oh, boleh. Oh, coba ya. Ya. Alih, alih, alih. Ah, judulnya yang sing pelih di posisi lebih. Apa? Posisi lebih. Posisi lebih. Lebih. Nah, coba. Ini, jadi ini jangan lebih, ya, pokoknya. Ah, saja, ini itu lebih lepas. Lebih, ya, lepas. Ah. Apa aja nih? Bang. Ah, coba. Ah, oh, rambut lurus. Oh, ada. Apa orang beli acara lindung gitu, tepuk kau. Lagu yang ini, Ki. Kan kambing dia ralet, eh. Waduh. Montor kebut nih cara motor ros. Kata kambing. Orang beli tuh. Ah, nuju dina, so, so. Coba, dia lagu nuju dina. Nuju dina, tadi cara. Nanging pasisir, ngrudugang ombake sakadi matembang. Rasa kebadak, batis sing majalan, mangojo dagang, batin nawang. Kenyane manis, berikut gelah. Enak dan nah, tuh kan Mas Ansing. Betul. Oh. Betul. Oh, ya, dia aja jangan. Lu ngatus nawang lagu. Oh. Masa tuh kan? Mana beli nang penting terecak. Aro ci meragatan. Ah, ya. Hah? Nah, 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 nah. Ngatus kan beli yang mengendek. Oh. Ada meragatan ci. Oh. Jani bé lanjutang. Apa boleh ya? Ini statusnya bé. Nah, lanjut. Ini gendingnya. Apa bisa dia? Apa bisa kita? Méong, méong. Mun cara nu cenik kan méong, méong doang, coy. Cek, TK sing nyak ngending lagu tau. Mun? Coba beli main juga nih gendingnya. Apa, nah? Bodoh. Saya gendingnya aja. Oh, orang cara marah kan, 300 nawang lagu besik sing nyak. Nah, kéné aja, Pak. Nah. Langsung tinggal tangai, Pak. Lan tangkil tinggi Ratu Dukung Putra. Mapan koné ada bebaosan. Kagak ya, ya. Nah, alihan apa, Pak? Lan tangkil itu. Alihan apa, Pak? Béh, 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 Paman, Paman. Da basanget ngajeman kokodan gelah, Paman. Di pelangan jani. Da basanget ngajeman kokodan gelah, Paman. Jelek keluar gelah. Paman, mesti gelah. Oh. Ya, Bu. Titiang ja boyong aja Palungguh Cokor Déwa. Semeng sakadi mangkin Palungguh Cokor medal, napi té wénten bebaos. Nah, ini makanya bangun dulu, Paman, minta dulu. Ah, iya, iya, iya. Paman. Tiang, Ratu Agung. Ini, Pak. Gelang-gelang ada keamanan ini. Jani, maksudnya, betul meresik ini Paman gelang. Ayo, tiang sendiri. Ratu, makin sampun. Sang Hyang Surya Dipati sampun medal, tiang sendiri, Ratu. Tiang pamit. Iya, Ratu, pamit. Oh, iya. Nah, cai dani bener. Tiang Agung. Patutné cai ngiring gelah né gawe puri. Ah, iya, tiang ngiring semua. Ah, kan? Ah, iya, urusan, urusan. Panas. Dumadak, dumadé, sida madaging minakadi pikayun Palungguh Cokor I Déwa, kayang kapupur wekasan Ratu Dwagung. Nah, ento suba sané ampiang gelah, dumadak saking Ida Sang Hyang Kalimat Mawi, pastika biang gelah ratana dilihan, ratana dilihan, gelah patut prasida dadi anak cucu sané mautama, lakar ringin samarga jaga. Di puri dini.